abashinga amateka mwatugendeye, Nyakubahwa musanzwe muri umunyamabanga ntagayezwa muri Fondation Femidejabat, Nyakubahwa musanzwe muserukira Fondation Musasha Bujumbura, namwe banyakubahwa mwese musanzwe dufatanyije kino gikorwa cyo kurongora Fondation mu makomine agisaga ca Bujumbura, banyakubahwa musanzwe muserukira ibisata bitandukanye n'ikino gikorwa ca Fondation, banyakubahwa ba journaliste b'iradio na televiziyo Burundi bwiza, banyakubahwa bagenzi muri hano ba Fondation, banyakubahwa mwese mu biro byanyu Imana yabahaye tugire Kristo. Nanje kwizina ry'iwanje no kuzina rya Mukaza twafashe kano kanya kugira ngo twongere tubahe ikaze no komine yacu ya Mukaza ngo mugire ibihe byiza, mwongere mururanirwe, kanatsinda simpengeshanya yuko mutasanze komine yacu ya Mukaza yifashe neza, aho mwagiye muraca mwabonye yuko yabene igihugu bamerewe neza kandi batekanye, bisigwa yuko abagize Fondation no bene igihugu bo no komine yacu ya Mukaza bajya mwabonye batekanye, harimo muri Fondation mucumva yuko muri Fondation natwebwe duhagaze neza. Ubu naho turi kumwe na Nyakwubahwa Gervais NDIHOKUBWAYO asanzwe arongoye Fondation Femidejabat muri Komine Mukaza, aratubwira hanini imigambi Fondation Femidejabat itegura gukora muri kazoza ka hafi ndetse n'imigambi bafise yo muri kazoza ka kure. Turabahaye ikaze. Murakoze cyane. Fondation Femidejabat hano muri komine yacu ya Mukaza irategekanya imigambi itari mike izokorera abene gihugu, na cyane cyane yuko ari Fondation yama iri hafi y'abene gihugu mu kubafasha ibinabiriya mu bayitura imisi yose. Rero twavuga yuko ubuho tugiye gushirako ikindi kintu abene gihugu batebamenyereye mu byo mu bikorwa byacu twara dukora, hariho gusuhuza abantu mu bitaro, hariho ukuraba bababaye, hariho ugushika ku bantu aho nikora, abana tukabarihira amashuri, abana tukabakurikirana, ndetse tukanakora n'ibindi bikorwa biherekeza ubwo rwaruka, biherekeza abo bene igihugu. Rero muri no mwaka twinjiyemwo wa 2021 Fondation irategekanya ibikorwa byinshi bitandukanye, na cyane cyane aho twiyumvira yuko tiyo twategura yuko twokora ikigo rwaruka rushaka gusomeramwo ibitabo tukarukurikirana mu ico kigo. Rero novuga yuko intango y'ivyo bikorwa iri kigenda neza cyane, kuko twaratanguye no kwiyumvira ikibanza ico kigo twoshiramo ico kigo. Rero ikindi kigira kabiri twifuza gukora nuko hariho rwaruka rwishi twabonye ko rukireze amaboko rutariko ruraja ku kivi. Rero muri Fondation Femidejabat muri komine ya Mukaza tukaba twifuza yuko ubwo rwaruka twogwegeranya mu kurushira mu kivi, mukamuziko na cyane cyane turi muri cacivugo yuko abantu bose ateza kuja hamwe bakaja mu koperative mu mashira hamwe kugira ngo biyungunganye. Rero tumaze kwa ubwo rwaruka twariyumvire yuko twarutunganiriza imigambi, hama tukaruha uburyo, hama tukarukurikirana buke tukaraba ico nago rushobora kwimarira muri ya ntumbe yo kugwanya marigara ibinabiriya. Mukamuzi yuko na nyinshi bari mukuru w'igihugu cyacu Burundi aduhamagarira yuko dukura amaboko mu mpuzu kugira ngo tugwanye ubwo bushomeri, tugwanye ayo marigara, tugwanye ikintu cyose cyotuma umuntu ataronka icashira ku munwa.
Ego murakoze cyane mbega nk'umuntu yifuza kuja muri Fondation Femidejabat ko twumva ifise akamaro kadasanzwe ku munyagihugu wari we wese nivyahe bisabwa mbega Fondation Femidejabat yakira abandi Fondation Femidejabat muri Komine Mukaza yakira umwenegihugu wese avyifuza umwenegihugu wese afise umutima wo kuba hamwe n'abandi umwenegihugu wese yifuza ko abona yuko gutera imbere bitegerezwa yuko ateza kuba ari kumwe n'abandi hama rero ngaha ntiturabuye cankuriya mu twakira muri Fondation nababwiye yuko n'umuryango ukomeye n'umuryango abantu bose bisanzura n'umuryango abantu bose bashitsemwe bumva yuko ari impore rero muri Fondation twakirwa ari wese barebare abato abagufi bose turabaha ikaze tukabana nabo Ego Fondation Femidejabat mbega yo biri hano mu ntara ya Bujumbura guste yonyene mutange umuco ko bakura abo bantu bifuza kuja muri Fondation Femidejabat bari hariya ku mutumba ku yandi makomine atari Mukaza gusa Fondation Femidejabat ntiri muri komine ya Mukaza ntiri muri meri ya Bujumbura gusa nagenda kubwire yuko Fondation iri mu gihugu cose ndetse irafise n'abayitwara ku rwego rw'amakomine ku rwego rw'intara ndetse no ku rwego rw'igihugu bariho ndetse no ku rwego rw'isi yose bariho mu bindi bihugu bariho rero novuga yuko Fondation iri mu gihugu cose iri ku isi yose iri mu bihugu vyose murakoze cyane murakoze cyane gose